พระคาถาบูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เสริมสิริมงคล ช่วยดึงดูดโชคลาภ พบเจอแต่สิ่งดี ชีวิตดีขึ้นตั้งแต่เริ่มสวด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Yo dha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ